non politics, non organization bisingtwi khaiwi chini chwng bubagra bai thansa khe norok o jaga achuk rwima bagwi norokno belai belai hambai. Karon norokni bisingtwi joto kisu khaimano. Politics bising joto kisu khaimaya. Norok chwngno thansa jagao achugwi rikha. Thaising chini Reboti Babuji saka, buini bosongo chani tiffin boithok phano hino, cha boithok phano hino. Ngai chini bosongo chwng cha nungya phano chwng bangwi boithok phano hinlai chwng achuklai kok salai mano. Chini dophano bwtwi khe chini agugwi man. Chini dopha tangwi agugwi maya tong. Buini dopha agugwi thangkha, chini dopha borok kwchai tong. Chwng norokni bisingtwi khe norok wngkha chini o dophani jotoni sai, jotoni sai kuchuk sakao norok kajak. Jotoni sai ringjak borok norok. Chwng minister mano kintu chwng joto jinis siya. Norok chwngno guideline ridi. Chini dopha tamo khaina nangnai. Chini dophano bwtwi khe agugwina nangnai. Norok chwngno guideline ridi. Chwng joto jaga siya phano mano. Kintu norok chini dophani belai nangkukmani jaga norok achukjak. Belai nangkukmani jaga achukjak. Buini dopharok onek agugwi thangjak. Chini dopharok chwng borok kwchai tong. Chwng tabuk ministry o tongo, Reboti Babu tongo Delhi o, norok phaidi, suggestion ridi chwngno, chini dophani bagwi chwng twma khaina nangnai. Norok phaidi, chwng bai malai phaidi, chwng bai achuk phaidi. Chwng nokni logi tongo. Chini dophani logi tongo chwng. Chwng thansa khaiwi, bubagrani yak bisingtwi khaiwi, chwng nobo chwng bo naiya thansa, bubagra naibo thansa, bubagra bo chini bo dophano teibo agugwi twlangna naio, chwng bo agugwi twlangna naio. Chwng thansa khe samung tangnai chini dophano agugwi twlangna. Chini dopha buibai baksa agugwi maya tongo tabukbo. Chwng saimano chwng nugo. Haswk besa chwng thango, chwng politics khainarok chwng thango. Chini dopharok machaya, manungya, nok kwrwi, twi kwrwi, huk kwrwi. Tabukbo tongo, mokolni muktwi kwlaiya chwng. Tabukbo tongo. Chwng norokni bisingtwi sa, norok chwngno sahajyo ridi. Norok chwngno phan ridi. Chini dophani bagwi norok, norokbo samung ma tangnai. Chwngbo samung tangnai, norokbo samung tangnai. Thinangni cherairok, tabuk chini jara college pori tongnairok, borok phano ang kwcharmung. Norok chini thinangni bobisot. Norok se chini agami dini bobisot. Chini dopha tabuk, bishesh khe chini cherairok, ani bwsani bwsa bwtwini kokbo sao o bisingo. Hamya digino thangwi tongkha. O dophano bahai khe mwthang laisinai. Belai chaya digi thang tongkha. Toi borma hai thwi tongkha chini cherairok, sikla cherairok. Mono se ma kasulainai. Mono se ma agok lainai, yak bai yak rok laiwi, chwng samung ma tanglainai. Chini cherairok, chini bwsa bwtwirok, chini next generation je kaham ma tamo ma rok mo Isor se sai mansu. Mwswk khe cherairok drugs addicted wng tongkha. Chwlani logi logi bwrwi bwsarok bo ang sohor rogo nugo, town rogo nugo. Kephek bai kobolwi tongbaikha. Ang to chongmani chwla bwsarok simi se drugs nana hwnwi. Kintu moni logi bwrwi bwsarok bo nai tongkha. Mono chwng ma kasulainai. Norokni bisingtwi khe. Norok phaidi, chwngno suggestion ridi, chini dophani bagwi chwng tamo khaina nangnai, school bo school o tamo khaina nangnai, bo college o tamo khaina nangnai, bo professor Dharmanagar o 10 bosor wngwi achugwi tong, transfer rijak kha, bo professor yago Bilonia transfer rijak kha, mono chwng bai malai phaidi. Chwng joto solution khainai. Oneke 10 bosor, 15 bosor punishment rijak tongo. Chwng sai mano punishment rijak tongo. Chwng bono nainai. Chwng nokni bagwi ja khainani chwng khainai chini dophani bagwi. Sudu norok chwngno tini belai belai norok tangwi hambai rima hwnla. Tini kuno dino wngya khai chwng Maharaj bai tei achuklai manlai tongo. Norokni bising tei chwngno achugwi rikha, kok sana sujuk rikha. Norokno belai belai no hambai. Karon chini Maharaj bo naiyo chini dophani bagwi. Bini sak hamya phano bo chini dophani bagwi bo onek je khai mansa khai tongmani sao. Chwng bo naiyo chini dophani bagwi chwng khainani bagwi. Bo bai chwng bai jodi yak romlai kha khai, pasta wngwi yasing khai phaiwi mano, dosta yasing khai kebo phai maya. Chwng jodi bo bai chwng thansa kha khai, chwngno kebo usuk, kebo usuk nangla. Hambai bagwi no norokno belai belai hambai. Karon Maharaj bai chwngno achugwi kaisa table achugwi ma bagwi. Chwng kok salainai, agami dino chini bwsa bwtwi rokni bagwi, chini cherai khwnai rokni bagwi, chwng ano khoroksa cherai phone khaio. Sir, chini scholarship phuru phai hamnai, yaha choba si khainai, ani scholarship ni bagwi choba da khaina nang ba? Tei kubuni bagwi choba khaidi, scholarship ni bagwi choba khaina nangya. Ang joli ni saka, ani choba khaina thani khaina tamo khaidi, tei khaidi hwnwi. Scholarship ni bagwi choba khaina nangya bole. Scholarship already processing tongo. SC corporation ni tapo scholarship maya. Ano si bo sao je sa choba khaina. Scholarship ni bagwi kuno choba khaina nango. Hwnba chwng tamni bagwi oro achuk tongkha sa? Tamni bagwi achuk tongkha chwng jaga? Kaisa student ani bwsa bwtwini bwsani soman wngna, bo sao sir scholarship ni choba se khaisana hwnwi. Asa choba ta khaina khaina ba, choba tei kubuni bagwi choba khaidi. Jeta khaina nangmani no choba khaina se. Kintu scholarship ni bagwi rok to choba khaina nangya. Noni je student ni bagwi je kuno norok nukhra hostel rogo, Umakantha wngthung, Borjum wngthung, Jompui wngthung, Takarjala wngthung, sara Tripura rajyo. Kuno montri ang saiya ko, ang prothom thangwi naio, khitai nok se thangwi naio, swtwi nok se thangwi naio. Thik da tong, thik ya tong hwnwi. Onek jaga bwrwi class 11, 12 porimani jaga. Doga kwrwi. Bo bahai khe bo jaga khitai nogo thangmana. Bahai khe swtwi nogo bo thangmana. 12 porikha khe bwrwi sikla thango. 1, 2 porikha khe bo aisa doga kwrwi phano bo thangwi mano, thangwi mano. Kintu 11, 12 porinai bahai khe thaimana. Ang logi logi no je kono hostel thangmani logi logi ang purani action khaio. Order rio. Sapta kaisa ek mas ni bisingo khai mani nai, khai bo rio. Hor diboro montri hai khe thangnai bui sai mannai hwnwi. Ani PG duijon no twlangwi ang niji scooter chalogwi Umakanto Borjum rogo thango ang nainani bagwi. Karon TSR bai gari bai thangnai bo minister phainani saimani bo sakang mani alai wngnai. PG rokno achuk din thango, tarpore ang niji bike chalogwi scooty chalogwi ang thangnai hor nogo bo 10ta 11ta thango. Check khaina bagwi. Ani dophani bwtwi khai borok kwchai tong. Bo jaga agwi maya. Chini dopha borok kwchai tongkha, buini dopha agugwi thang tong, chini dopha tangwi agugwi maya. Oro nainani bagwi se. Aboni bagwino norokno jara tini professor, chini bwsa bwtwi rokno nijini bwsa bwtwi hai khaiwi agami dinni borokno chwng kaham khaiwi borokni je porasona khaimani teibo kaham khaiwi chini dophano borok teibo mwthang kwchang khaiwi rwna bagwi norokni bisingtwi khaiwi norok sorkarno bo ma chubanai, chini dophano bo ma chubanai, chwngno bo ma chubanai. Tei ang bisi kok saglak, bubagra ano belai belai hambai rw tini.